Ивортон Кун Кенешлэн сессиезлэн паськытатэм кенешоназ чузъяськиз. Огъя йылпумъян лэсьтыса вераны луоно, ар ӵоже шаермы пӧртэм удысъёсъя шӧдскымон азьлань вамыштӥз. Но быдэсъяно ужпумъёс эшшо но тросгес но лэчытгес. Нырысь ик бюджетысь уксёез кутон ласянь. Кулэ мытыны, шуом, лишний затратъёсты, оптимизация ортчытэмын, со ортчытэмын вал районъёсын, кытын, шуом, объединять карылӥзы одӥг липет улэ учреждениосты, предприятиосты, социальной сфераез, но всё равно та ужез ещё азьланяз но лэсьтыны кулэ. Ну и сокращение, шуом, котьку но вал министерствоосын но, ведомствоосын но, но али со масштабно лэсьтӥське. Кызьы вераз Александр Бречалов, ар ӵоже кун но муниципал тӧрлык ёзъёсын ужась чиновникъёслэсь лыдзэс 30 процентлы кулэстоно. Но уксёез шыръян ужрадъёс калыклы юрттэт сётонлэн ӟечлыкез вылын шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Нырысь интыын адямиослэн асьсэды кулэен шӧдэмзы. Соин ӵош котькуд выжыысь адямиос валаны но утьыны мед быгатозы асьсэлэсь дунлыксэс но. Бадӟым саклык висъямын вал йӧскалык политикаен герӟаськем юанъёслы. Жаляса верано, таӵе бадӟым трибунаосысен туж шер кылоно луэ таӵе юанъёсты ведь ӝутэмзэс кивалтӥсьёсмылэсь. И соин ик мон шумпотӥсько, асьме кивалтӥсьмы тӧромы та ужпумъёсты вала шуыса. Удмуртия азьын туннэ бадӟымесь луонлыкъёс пусйиз тӧро. Соосты быдэстон но шаермес ӝутон понна тыршыны кулэ котькуд адями. Туж пыр-поч верамын вал экономика сярысь, культура сярысь, кыӵе азьланяз пуктэмын юанъёс. Мон малпасько, солэн отчётэз оскон кылдытэ сюлмын. Мон малпасько, умой улон и улон луоз асьме киямы но. Ватэмын ӧвӧл лябылыкъёсмы но, возьматэмын умой. И соин ик мон кылзӥськи шумпотыса. Конечно, мон туж умой валасько, что улон-вылон секыт шуыса. Но секытлыкез, наверно, та команда быгатоз вормыны. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.